Ég heiti María Jónasdóttir og doktorsnemi við Menntavísindasvið Háskóla Íslands og ég ætla að kynna niðurstöður úr rannsókn okkar Guðrúnar Ragnarsdóttur lektors og Elsu Eiríksdóttur dósent við Menntavísindasvið áhrif styttingar námstíma til stúdentsprófs innan háskólans við þá reynslu og sýn háskólakennara. Með styttingu námstíma til stúdentsprófs var gerð umfangsmikil breyting á starfi íslenskra framhaldsskóla og ákvörðun að námstími framhaldsskólana skyldi styttur var tekin árið 2014 með opinberum tilmælum menntamálaráðherra til stjórnenda framhaldsskólana að þeir skyldu endurskoða sína námsbrautir og stytta. Vorið 2019 útskrifaðist svo fyrsti árgangurinn sem allur lauk 3 ára framhaldsskólanámi og nú þegar 6 ára eru liðin frá því að námstími framhaldsskólana var styttur og allir framhaldsskólarnir farnir að útskrifa nemendur af 3 ára námsbrautum tímabært að skoða gagnrýninn hátt hvernig styttingin fór fram og hvaða áhrif hún hefur haft. Fyrir rannsóknir á styttingu námstíma framhaldsskólana hefur miðast við framhaldsskólastigið og okkur fannst áhugavert að kanna áhrif styttingarinnar innan háskólastigsins sem viðtökuskólastig framhaldsskólastigsins og skoðum hvaða námsgreinar þykja mikilvægar og hverjar síður mikilvægar og veltum því upp í samhengi við kenningar Blesby stigveldi þekkingar. Markmið okkar var að kanna hvort og þá hvernig áhrif styttingar námstíma framhaldsskólana birtist innan háskólastigsins með því að skoða viðhorf reyndra háskólakennara og deildarforsta til breytingana og hvort og þá hvernig háskólastigið hefur aðlagað sig að breyttum aðstæðum. Við tókum hálfopin viðtöl við reynda kennara og deildarforsta í háskólanum. Viðmælendurnir voru valdir með lagskiptu tilviljana úrtaki og heimasíða háskólans notuð til að afmarka valið. Við tókum viðtöl við 2-3 kennara að hverju fræðasviði auk deildarforsta. Við studdumst við viðtalsramma sem var að mestu leyti samskonar en þó að einhverju leyti miðaður við ólíkt hlutverk viðmælenda og viðtölin voru svo afrituð og þemagreind. Ég ætla að byrja á því að fjalla niðurstöðurnar almennt þvert á fræðasvið, þau þemu sem komu fram þvert á fræðasvið háskólans og svo ætla ég að fjalla hvert fræðasvið fyrir sig og hvaða breytingar viðmælendur af einstökum sviðum töluðu og viðbrögð þeirra. Viðmælendur okkar hafðu mjög missterkar skoðanir á styttingu framhaldsskólans en allir viðmælendur nefndu hins vegar að þeim hefði þótt skorta á heildarsýn þegar að farið var í þessar breytingar og flestir töluðu að það væri út af fyrir sig ekki slæmt að stytta skólagöngu íslenskra ungmenna en að það hefði þurft að líta á skólakerfið sem eina heild og að jafnvel að frekar hefði átt að stytta grunnskólan. Margir viðmælendur nefndu að það þyrfti meira samráð milli framhaldsskólastigsins og háskólastigsins. Allir viðmælendur okkar ræddu íslensku kunnáttu og ritfærni að því færi aftur á undanförnum árum og næstum allir viðmælendur nefndu tungumálakunnáttu að hún færi aftur og margir töluðu að það væri óheppilegt og kæmi sér illa að geta ekki lagt námsefni fyrir nemendur sem væri á Norðurlandamálunum og ekki nema einn háskólakennari sem við ræddum við leggur fyrir námsefni á öðrum málum en íslensku og ensku. Svo fengum við áhugaverða umræðu próf. Mjög margir viðmælendan lýstu því að hæfni nemenda til að þreyta skrifleg próf hefði breyst á undanförnum árum. Sumir höfðu hætt að leggja skrifleg próf fyrir nemendur sína vegna þess að svartextinn væri svo knappur. Hérna einn af hugvísindasviði sem segir á árum áður skrifuðu þeir mikið nemendur. Maður fékk oft löng svör í samfelldu máli. Nú þetta meira í svona símskeytastíl og jafnvel þótt orðalegið á prófunum sé segið frá eða gerir grein fyrir að þá fær maður ekki mikinn texta. Margir viðmælendur ræddu líka að nemendur væru hættir að nýta próftímann sinn vel. Hérna þetta félagsvísindasviði sem segir það ekkert langt síðan ég hætti með skrifleg próf, þar fann ég bara að þau voru komin út áður en ég var komin, ég geng alltaf rúndinn ég kem klukkutíma eftir að prófið byrjað og þorrin bara komin út. Svo var líka rætt það þvert á fræðasviðin að breytingar á nemendahópum en þau voru svolítið ólík svörin sem við fengum við þeim spurningum. Margir fundu vel fyrir því að nemendur væru yngri en áður en aðrir ekki og það sama gilti þroska. Breytingar í þroska birtust annars aðalega í því að nemendur tækju ekki ábyrgð í námi og veru agalausir. En nokkri viðmælenda okkar hafðu líka verið í samskiptum við foreldra nemenda vegna fjarvista eða námsgengnis nemenda. Hérna einn af hugvísindasviði sem segir ég hef aldrei á ævi minni fyrr en í fyrra fengið símtal frá foreldri sem að lobbyera námsferil nemenda barsi síns við Háskóla Íslands. Ég vissi ekki hvernig ég átti að bregðast við.
Margir töluðu líka að nemendur væru orðnir kröfuharðari, þeir gerðu kröfu að kennarar tæki til persónulegra vandamála og svo framvegis og að þeir væru orðnir námstæknilegri, gerðu kröfu að fá námsgögn afhent fyrirfram og nákvæmar útlistanir á lesefni til prófs. Hérna einn af heilbrigðisvísindasviði sem segir ég ætla ekki að læra neitt nema það sem kemur til prófs. Þetta bendir pínlítið til þess sem ég var að segja varðandi þessi 3 ár. Það búið að pakka svo miklu á. Láttu mig bara vita það sem kemur til prófs. Ég skal læra það og standa mig. Og margir nefndu líka að nemendahópurinn sem nú sækti nám við þeirra svið væri orðin fjölbreyttari. Hérna einn af verkfræði og náttúrufræði sviði sem segir þannig að það ekki bara þessi topp eitthvað 30% af árgangum sem kemur hingað og því ber að fagna. Nú ætla ég að fjalla þær niðurstöður sem voru einkennandi fyrir hvert fræðisvið út af fyrir sig. Viðmælendur af félagsvísindasviði þau töluðu að aðsókn í nám á sviðinu hefði dregist mikið saman að undanförnu og í einni deild meira en helmingast. Það var umræða að minnkandi hlutur félagsgreina og minna val í framhaldsskólanum gæti einhverju leyti skýrt þessa fækkun nemenda. Þeir fengi ekki kveikjuna til að fara í nám á sviðinu. Í þessum deildum hafði verið tekið saman úr hvaða framhaldsskólum nemendur koma til þess að reyna að leitast við að greina hvort að það væru tengsl við það hvort að greinin væri kennd í skólanum og hvort að nemendur úr þeim skólum kæmu í deildina. Hérna einn sem segir þannig að nú erum við að skoða það úr hvaða skólum nemendur koma og við höldum kannski að stytting framhaldsskólans sé hugsanlega ein skýring og þá þurfum við að einhvern veginn að bæta okkur í kynningarstarfi og vekja athygli á greininu og eitthvað svoleiðis skýra ímyndina. Viðmælandi af heilbrigðisvísindasviði þar sem eru leiðbeinandi inntökuskilyrði, hún ræddi endurskoðun á inntökuskilyrðum að það yrði tekið nákvæmlega fram af hvaða brautum nemendur þyrftu að koma eða hvaða áföngum þau hefðu lokið. Hvatinn fyrir þessari umræðu var brottfall nemenda fyrsta ári. Segir hérna bara að gera kröfu að þú hafir farið á náttúrufræðibraut eða klárað vist mikið af stærðfræði og efnafræði einhverju slíku. Þú veist, við erum ekkert að gera þeim greiða með því að hleypa þeim beint inn. Í þessari deild var líka hægt að bjóða upp á upptökupróf og nemendur með að bara taka með sér 1 fall af sínum BS-ferli, annars þurfa þeir að sitja námskeið aftur. Og hér er skýringin á því, það vegna þess að í rauninni fólki sem var að fara með fall áfram upp á 2. og 3. ár, það hélt bara áfram að falla. Hins vegar var dálítið áhugavert að í þeim deildum þar sem eru nú þegar inntökuhamlanir, klásus eða inntökupróf, að þar var engin umræða breytingar eða aðlögun við breytingum. Hérna er eitt sem segir þeir eru að standa sér bara prýðilega skiljiði, þeir eru ekki að standa sér neitt öðruvísi í náminu og annar segir mér finnst þau vera vel undirbúin og það eru ákveðin forréttindi sem ég bý við að það er búið að síja þarna úr hópnema sem er alveg vitað að þeir kunna ýmislegt fyrir sér. Á hugvísindasviði fundu viðmælendur mjög vel fyrir breytingum í sínu starfi og þar var mikil umræða möguleg viðbrögð við þessum breytingum. Þau töluðu að það veri mikill munur á því hversu vel mismunandi framhaldsskólar undirbyggju nemendur fyrir nám á sviðinu og í því samhengi ræddu viðmælendur ekki skólagerðir heldur nefndu einstaka skóla með nafni. Þau töluðu að aðsókn á sviðinu hefði minnkað og að nemendur væru ekki nægilega vel undirbúnir fyrir nám á sviðinu. Hér er eitt sem segir, hér á mínum vettvangi höfum við verið að ræða að eins og þetta er í dag, þá er gjá á milli háskólastigsins og framhaldsskólastigsins að því að framhaldsskólinn var styttur 1 ár, það var engu bætt við háskólan. Þannig að nemendur sem koma úr framhaldsskólunum eiga einhvern veginn að stökkva yfir allt og breiða á, þau reyna og þau drukkna eða svamla í land og hætta. Það var líka umræða það að nemendur væru ekki komnir upp á það hæfniþrep sem þau þurftu að vera komin á til þess að hefja nám á sviðinu. Og viðmælendur tengdu þetta við bága stöðu málabrauta í framhaldsskólanum og minnkandi val. Þarna var umræða að bjóða upp á ritunarnámskeið í upphafi námsnemenda og það var líka jákvæð umræða samræmt aðgangspróf í skólan og samræmt stúdentspróf sem gæti þá veitt framhaldsskólanum aðhald. Og í einni deild stóðu þau frammi fyrir því að þurfa að gera allsherjar breytingar á inntaki náms, annarkvort það að bjóða upp á aðlögunarmisseri eða að lækka kröfur og stytta námið.
Viðmælendur okkar af verkfræði og náttúruvísindasviði höfðu mjög sterkar skoðanir á styttingu framhaldsskólana og höfðu mikið að segja breytingar. Viðmælendur af þessu sviði töluðu ólíka framhaldsskóla, að þeir undirbyggju nemendur mjög misvel fyrir námasviðinu, töluðu ekki skólagerð, heldur ræddu einstaka skóla og töluðu topp framhaldsskóla. Þau tengdu við þennan misgóða undirbúning nemenda við inntak og umgjörð náms í þessum skólum og að þær væru jafnvel betur menntaðir kennarar. Þarna var líka umræða að stúdentsprófin væru orðin of fjölbreytt og kröfur á sviðinu væru á niðurleið. Hérna eitt sem segir í dag það að útskrifast á náttúrufræðibraut eða náttúruvísindabraut, það þýðir ekkert í dag að mínum mati. Annar segir, mér finnst stúdentsprófið nú til dags vera svo til marklaust plagg því að við fáum allavega nemendur sem eru hvorki lesandi né skrifandi og ég ekkert að ýkja það. Það hafði verið mikil umræða á þessu sviði möguleg viðbrögð við þessum breytingum. Það var umræða samnefnd stúdentspróf sem gæti veitt framhaldsskólanum aðhald og minnka breytina í nemendahópnum. Eitt segir hérna að þá kemur kannski ljós eftir fyrstu 2-3 árin að það eru bara ákveðnum stöðum þar sem nemendur eru að koma hræðilega út og þá verður kannski eitthvað gert. Þau viðbrögð sem að þau hefðu farið í eða stemdu á að fara í var að þau hefðu stofnað nefndumóttöku nýnema. Þau hefðu leggja núna próf fyrir nemendur í upphafi náms og bjóða þeim sem ekki standa sig vel á því prófi aðstoð sem felst í 1 viku undirbúningsnámskeiði í upphafi náms. Þau veita nemendum aðgang að kennsluefni sem þau geta nýtt yfir sumarið eftir að þau skrá sig í nám á sviðinu. Og þarna var líka mikil umræða endurskoðun á inntökuskilyrðum, meðal annars umræða inntökupróf og að aðal umræðan í því samhengi snerist þá nemendur sem ekki næðu inntökuprófum. Og þarna voru hugmyndir að setja á fót einhvers konar undirbúningsáfanga eða 0 áfanga sem að þessi nemendur gætu þá sótt. En það var svona ákveðin uppgjáartónn í viðmælendum á verkfræði og náttúruvísindasviði. Hérna segir við erum svolítið að gefast upp á þessu, hópurinn svo breiður. Á menntavísindasviði hafði ekki verið farið í neinar sérstakar aðgerðir til að bregðast við breytingum og viðmælendur lögðu mikla áherslu á að veita öllum tækifæri og koma til móts við fjölbreyttan nemendahóp. Eitt segir hérna, ég vil bara almennt að háskólinn sé eins opinn og mögulegt en ég held að það sé almennt best bæði fyrir fólkið og fyrir samfélagið að fólk fái tækifæri til að læra það sem það hefur áhuga á. Annar segir, að því að maður hefur nú líka kennt þarna vestur frá, getan hjá kennaranemum, ég held hún sé ekki normaldreið, ég hef á tilfinningunni að hún sé svona í kennaranáminu, að maður annars vegar með drjúgan hóp sem alveg ótrúlega klár og flottir einstaklingar, en maður líka eiginlega með of stóran hóp sem eru bara hafa ekkert að gera hérna. Já, það eru ýmis sameiginleg þemu þvert á fræðisvið háskólan sem viðmælendur töluðum. Hins vegar var mjög mikill munur á því hversu skýrt viðmælendum á ólíkum sviðum skólans töldu sig finna fyrir breytingum og á hvaða hátt ólík svið hafa þurft að aðlaga sig að þeim breytingum. Á hugvísindasviði og verkfræði og náttúruvísindasviði fengum við mjög afdráttarlaus svör og viðmælendur voru óhrættir við að nota stór orð þar. Á heilbrigðisvísindasviði, menntavísindasviði og verkfræði og náttúruvísindasviði virðist vera einhver lagskipting innan sviðsins sjálfs. Og okkur fannst umræða þessa breyttu prófahæfni nemenda vera áhugaverð í samhengi við þá þróun sem hefur verið á námsmati í framhaldsskólanum. Og þó svo að það hafi kannski ekki allir viðmælendur tekið undir það, að þá veltum við fyrir okkur hvort að þetta rek sem hefur orðið á undanförnum árum, að langstærsti hluti hvers árgangs fyrir framhaldsskóla, að það hafi áhrif upp í háskóla, að það kunni að vera ein af skýringunum á fjölbreyttari nemendahópi sem nú sækir skólan. Á þeim sviðum þar sem viðmælendur fundu mest fyrir breytingum, þar er umræða breytt inntökuskilyrði, meðal annars inntökupróf og undirbúningsáfanga eða 0 áfanga fyrir þá sem ekki ná prófunum. Örfáir töluðu að gera breytingar á inntaki náms í sinni deild. Og að lokum fannst okkur áhugavert í samhengi við framhaldsskólana og fjölbreytileika stúdentsprófa, þá umræða sem kom upp það, að skoða nánar hvernig námsbreytirnar í framhaldsskólanum hafa breyst, hvaða greinar eru ennþá inni og hvað hefur farið út.